إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى شيخ سالم ابن سمير الحضرمي، شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Kita ulangi sedikitlah halaman 28, rukun salat. Nah, ini wajib hafal rukun sembahyang ini dan wajib kita paham. فصل، أركان الصلاة 17، الأول النية، والثاني تكبيرة الإحرام، الثالث القيام على القادر في الفرض، الرابع قراءة الفاتحة. Rukun salat itu ada 17. Yang pertama yaitu berniat di dalam hati. Ini sudah kita jelasakan pada minggu yang telah lalu. Adapun semalam, cara kita itu berniat di dalam sembahyang yaitu ketika kita mengucap takbiratul ihram, mulai daripada alif sampai ro. Allahu Akbar. Maka di dalam kalimat takbiratul ihram situlah kita maandak niat. Maka di dalam takbiratul ihram itulah kita mengajal niat tadi. Nah, jadi umpama sahajaku sembahyang fardu subuh, umpama, ya kalo. Nah, itulah fikih nang sudah maatur lawan kita. Kalu ai kina ada mandangar urang nang pina ganjil-ganjil, pina handak manyalah-nyalahakan, kalau baniat sahajaku sembahyang fardu subuh, itu jar masih taakui. Bah pang kayapa nang bujur? Allah sembahyang fardu subuh lah, maka tinggian tauhid pulang. Nah, jadi fikih sudah maatur lawan kita, ketika kita baniat misalnya sembahyang subuh, sahajaku sembahyang fardu subuh, itu fikih maatur nang kaya itu sudah. Yang penting i'tiqad dan keyakinan kita bahwasanya sembahyang yang aku kerjakan dari takbiratul ihram sampai salam itu tidak terlepas daripada pertolongan Allah. Artinya ulahan Allah jua, kebaikan Allah jua. Jadi kada papa baaku tadi. Kalau pang kena, mu salah ja baaku itu, taakui diri nang sembahyang ja. Bah. Kada papa, itu fikih sudah, nang penting tadi i'tikad kita dan keyakinan kita bahwasanya sembahyang yang aku kerjakan dari takbiratul ihram sampai salam itu kada terlepas daripada pertolongan Allah, ulahan Allah jua, dan kebaikan Allah jua. Berarti hilang kada akunya? Hilang sudah akunya tadi. Nah, satu, ya kalo. Kemudian yang kedua, rukun sembahyang takbiratul ihram, yaitu semalam mengucap Allahu Akbar. Nah, ya kalo, itu kalo lah. Amun ada pulang nang ganjil pian nang ini, amun mengucap Allahu Akbar itu jar tasambah nama jar. Nah, ada pulang, ya kah? Ini makanya perlu dilurusakan sedikit nah. Maka yang kita sembah itu zat Allah. Kenapa jadi ikam betakbir Allahu Akbar? Berarti tasambah nama jar. Boh lah, ketinggian tauhid nih. Kada, kada. Ya kah? Jadi kenapa jadi kita takbiratul ihram? Satu, mengikuti fikih kayak itu jua. Dan Nabi sembahyangnya ketika takbiratul ihram mengucap nama Allah jua. Allahu Akbar. Kada jadi masalah. Tetapi walaupun yang kita sebut nama Allah, namanya kalo takbir tah. Tetapi yang kita tuju, tetapi yang kita maksud adalah zatnya jua. Nah, itu tuh nang kita sambat Allahu Akbar, memang nama Allah, ya kalo. Tetapi nang kita tuju pang, yaitu urangnya. Nang kita tuju zatnya tadi. Contoh misal, ya kalo, kita handak mengiau beca. Beca, tukang beca nih. Jar kita, beca, beca. Nang kita kehendaki itu becanya kah, nang datang paman becanya kah? Pasti paman becanya. Amun becanya nang datang saurangan, maulah? Itu ditolak oleh akal. Pasti kita mengiau beca tadi, nang kita kehendaki pamannya nang datang lawan kita. Demikianlah kita bertakbiratul ihram, walaupun yang kita sebut nama Allah, nang kita sambah adalah zatnya atau urangnya itu tadi. Jelas kah? Nah, maka dari itu, maha suci zat Allah Ta'ala itu daripada yang menciptakan. Jadi kededa orang lain nang menciptakan Allah. Kalau ada orang lain nang menciptakan Allah, berarti Allah tu lain Tuhan. Maka dari itu, maha suci zat Allah Ta'ala itu daripada yang menciptakan. Nah, itu nang kita sambah. Sebaliknya, sekalian alam semesta ini adalah ciptaannya jua. Itulah zat nang kita sembah. Dan maha suci zat Allah daripada mungkin. Arti mungkin itu bisa ada, bisa kadada. Seperti kita ni nah, bisa diadaakan Allah, bisa ditiadakan Allah. Nang jadi ada ni pang, nang jadi cungul nih lantaran diadaakan Allah. Ya kah? Nah, itulah zat kita. Kalau zat Allah Ta'ala itu zat wajibal wujud. Arti zat wajibal wujud, zat yang wajib ada. Arti zat yang wajib ada, tulis, tidak ada kemungkinan tidak ada. Itulah zat Allah wajib ada. Ulangi lagi lah. Kini ditakuni urang kini nih. Ini harus paham nih tauhid nih. Apa arti zat wajibal wujud? Zat yang wajib ada. Arti zat yang wajib ada, tidak ada kemungkinan tidak ada. Itulah zat Allah. Kalau zatnya kita, dan zatnya alam semesta ada kemungkinan tidak ada. Kita nih ada kemungkinan tidak ada. Bisa ada, bisa kadada. Nang ada nih lantaran diadakan. Kalau zatnya Allah tidak ada kemungkinan tidak ada, wajib ada. Jelas kah? Nah, makanya kita matang-matang dulu tauhid ya kah. Kena kisah Nur Muhammad nih, ini juga belum paham lagi. Kada tasalah mengaji Nur Muhammad tuh, bujur aja. Cuma harus sing ini dulu kuatakan. Ditakuni zat wajibal wujud, kada kawa menjawab. Kemudian lagi maha suci zat Allah Ta'ala itu daripada mirip kepada makhluknya. Mun kita nih bisa aja anak lawan kuitan mirip, ya kalo. Ikam nih ja mirip, anak ikam tuh mirip banar saikungan lawan ikam lalu ja han. Kalau zat Allah Ta'ala kadada mimiripannya. Ya kah? Dan zat Allah Ta'ala itu maha suci daripada basusun. Kada nang macam kita nih. Kita nih basusun, ada tulang, ada daging, ada urat, ada kepala, ada tangan, ada batis, ada parut, itu zat kita, itu diri kita. Kalau zat Allah Ta'ala itu maha suci daripada basusun nang kaya itu. Dan maha suci zat Allah Ta'ala daripada tempat. Artinya Allah Ta'ala itu tidak bertempat. Kenapa? Sebab Allah Ta'ala itu ada. Ya kah? Sebab Allah Ta'ala itu sudah ada sebelum adanya tempat. Sebelum ada surga, sebelum ada neraka, sebelum ada aras, sebelum ada kursi, sebelum ada alam semesta, Allah sudah ada. Tadahulu Allah daripada tempat. Kalau kita, kenapa jadi bertempat? Karena tadahulu tempat daripada kita. Kita nih, kenapa jadi bertempat nih? Nah, bertempat kita ya kalau lah. Kenapa kita jadi bertempat? Karena tadahulu tempat daripada kita. Nah, itu apa, sekilas tentang zat Allah Ta'ala. Nah, jadi kita sembahyang itu bukan menyembah namanya. Nang kita sembah tadi zatnya. Nang kita sebut namanya, namun nang kita kehendaki adalah urangnya. Ini ada pengajian nang kaya itu pian. Hati-hati ya kah? Kemudian yang ketiga, rukun sembahyang berdiri bagi yang mampu dalam sholat fardu, ya kah? Jadi bagi urang nang mampu, wajib inya berdiri untuk sembahyang fardu, ya kah? Amunnya dibawanya baduduk, urangnya kawa ja badiri, maka kada sah sembahyangnya. Ya kah? Tapi kalau sembahyang sunat, walaupun urangnya mampu badiri, boleh ja badiri. Nang kaya sembahyang sunat tarawih, padahal inya mampu ai badiri, tapi inya handak baduduk, boleh aja. Itu sembahyang sunat. Tapi kalau sembahyang wajib, kalau urangnya mampu berdiri, maka wajib badiri. Lain halnya misalnya pulang garing, nah boleh aja baduduk, ya kalau lah. Nah, garing atau sembahyang di atas kapal kah? Ya kah? Di atas kapal beguyang misalnya sembahyang. Bila dikarasi jua sembahyang di atas kapal nih. Gugur kena ka laut. Beguyang misalnya. Maka di laut situ nang mahadang macam-macam sudah. Ikan paus, hiu, nah mudarat tuh. Ih, kada usah. Duduk ai. Kada jadi masalah. Jadi sembahyang di kapal kalau inya beguyang banar, mun pacangan tajungkang boleh aja baduduk. Nah, ya kah, urang garing sembahyang boleh aja baduduk. Kena kita jelasakan lah. Ini sekadar nang wajib dulu. Kena di kitab sini ada dipadahakan kaya apa cara baduduk nang bujur, i'tidal nang bujur. Ini sekilas info aja dulu. Kemudian yang keempat, rukun sembahyang nang keempat membaca surah Al-Fatihah. Nah, ini wajib belajar pian. Dan wajib talinga mandangar. Nah, ya kah? Jadi cara belajarnya nang kaya apa? Cari ya kakawanan, kakawanan kita di sini nih, nang pian anggap inya itu fasih, misalnya membaca Fatihah, datangi inya ke rumah. Kada kawa pian misalnya membaca Fatihah nih, pinanya bujur aja pang Fatihah aku nih, kada kawa. Harus ada nang menjagai. Misalnya di sini nang fasih nang kaya Abdan, datangi sidin mun kada haur, ya kala. Kaya apa bacaan ulun? Atau nang kaya Jaki, kawa aja didatangi jua. Nah, kada kawa pian kira-kiraan, kada kawa. Ini harus balajar. Insya Allah dapat. Insya Allah dapat. Ulun tuh di rumah tuh lah ada seminggu sekali urang tuha. Umur sidin 60 sudah. Sidin jauh, sidin bersepeda aja. Datang ke rumah sekali seminggu. Paribasanya di alif bungkuk aja kada pinandu. Jadi belajar Fatihah nih, belajar sembahyang, sidin macam-macam ai, bersepeda aja sidin. 3 bulan, alhamdulillah, fasih membaca Fatihah. Nah, urang nang buta kakap, apalagi nang kaya bubuhan pian kawa aja. Nah, jadi man jadda wajada, barang siapa bersungguh-sungguh, pasti inya dah dapat. Padahal urang buta kakap, kada tahu napa-napa lalu, tapi hati yakin, belajar 3 bulan, alhamdulillah fasih sidin membaca Fatihah. Nah, jadi membaca Fatihah ini wajib didangar dan wajib kita belajar lawan kawan nang fasih, inya disuruh mandangarakan. Nah, minta. Terus jalah nang penjelasan tuh kada usah kita, nang kitabnya aja kita baca. Kemudian yang kelima, rukun sembahyang yaitu ruku. Lain ruko, lain rokok lah. Mun ruko tuh ya nang berokok, lain. Kalau ai ruku aja berokok aja rukun sembahyang. Nah, ya kah? Yang kelima ruku. Nah, jadi ruku itu kada boleh baunggat-unggat. Ya kah? Rukuk tuh nah kada boleh baunggat-unggat. Yang keenam, rukun sembahyang tuma'ninah, dalam kurung diam sebentar di dalam ruku. Kena kita contohakan lah. Nah, jadi kalau di kitab lain itu kebiasaan 13 saja rukun sembahyang. Di sini 17. Kenapa? Karena rukuk sebuting, tuma'ninah sebuting. Dipisahnya. Tapi kalaunya di kitab lain itu langsung digabung ruku dan tuma'ninahnya. Jadi 13 aja lagi jadinya. Ya kah? Yang ketujuh. Nah, jadi rukuk itu, oh, kaina gin dulu lah, sekaliannya dijelasakan kena. Yang ketujuh rukun sembahyang i'tidal. Nah, jadi i'tidal jangan baayun tangan kena, jangan baayun. Yang kedelapan tuma'ninah di dalam i'tidal. Nah, wajib bagana. Kada boleh langsung i'tidal itu, wajib bagana dulu. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Baca dulu nang itu hanyar sujud, jangan langsung. Dan pekerjaan i'tidal itu tidak boleh lama daripada membaca Fatihah. Jadi i'tidal itu termasuk rukun nang pendek. Kalau pang imbah sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd, membaca doa selamat sidin, membaca doa haul, nah batal tuh, kepanjangan i'tidal membaca doa selamat. Kemudian yang kesembilan, ya kah? Yang kesembilan rukun sembahyang yaitu sujud dua kali. Sujudnya nintu nah, nang membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih itu sunat. Nah, dan sujud ini boleh lawas. Amun sembahyang soronganan, sejam kah, semalaman kah, asal jangan taguring ja taliur, batal tuh. Ini sujud nih boleh lawas lah. Mun soronganan, mun beimaman jangan talalu lawas banar kena. Yang ke-10, Rukun sembahyang tuma'ninah di dalam sujud. Nah, jadi sujud itu wajib bagana jua. Kada bulih nang langsung naik nang kaya mamatuk ayam, mamatuk baras kaya urang sembahyang, laju banar. Yang ke-11 rukun sembahyang duduk antara dua sujud. Nah, bacaannya Rabbighfirli warhamni wajburni. Nah, itu hukumnya sunat, gawiannya itu nang wajib. Yang ke-12 rukun sembahyang tuma'ninah di dalam duduk itu tadi. Nah, wajib bagana. Ya kah? Itu nang ke-12. Terus lagi yang ke-13, rukun sembahyang yaitu membaca tasyahud tahiyat akhir. Ya kah? Mulai nang at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah sampai dua kalimah syahadat. Nah, itu wajib tuh dibaca kan, dan itu termasuk rukun sembahyang jua. Yang ke-14 rukun sembahyang duduk ketika tasyahud akhir. Duduknya ning itu nah wajib jua hukumnya. Yang ke-15 rukun sembahyang membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sewaktu tasyahud akhir. Membaca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nang wajibnya engkas Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tapi tambahi lagi sunat lah, wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, ingkas situ aja sudah salam. Imbah itu yang ke-16 rukun sembahyang membaca salam yang pertama. Ya kah? Nang ka kanan tuh. Assalamualaikum. Nah, itu wajib. Yang ke-17 tertib sebagaimana urutan tersebut. Nah, jadi amun kita ringkas, kita ringkas lah. Rukun sembahyang ini kita ambil nang 13 saja. Sekira kita mudah mahapalnya dan mudah mamahamnya. Amun 17 ini kena kebanyakan ya kalo. Nah, contoh. Ya kah? Nah, jadi rukun sembahyang nang pertama yaitu niat. Ya kalo, niat sudah dijelasakan ya kalo. Nang kedua takbiratul ihram. Yang ketiga berdiri betul. Maka rukun sembahyang nang tiga apa tadi? Niat, takbiratul ihram, berdiri betul, itu tiga rukun dikerjakannya dalam satu momen. Satu momen itu apa tuh? Dalam satu keadaan. Jadi yang pertama niat, takbiratul ihram, berdiri betul. Allahu Akbar. Nah, makanya tiga buting sudah rukun sembahyang nang digawi, ya kada? Niat, takbiratul ihram, berdiri betul. Tiga sudah. Imbah tu yang keempat membaca Fatihah. Berapa sudah? Empat. Dialih dulu lah. Kawa aja pang misalnya kelihatan lah, Buya. Sini gin lah. Empat sudah. Nah, empat sudah, sudah lah. Imbah itu ruku berapa sudah? Lima. Bacaannya sunat aja tuh. Nang subhana rabbiyal azimi wa bihamdih tuh. Imbah itu i'tidal. Berapa sudah? Enam. Nang rabbana lakal ham itu hukumnya sunat. Imbah itu apalagi sujud. Berapa sudah? Tujuh. Nang bacaannya subhana rabbiyal a'la wa bihamdih sunat. Imbah itu duduk di antara dua sujud. Lah, delapan sudah. Nang rabbighfirli warhamni wajburni itu hukumnya sunat. Imbah itu pulang berapa sudah? Delapan sudah lah. Membaca tasahud akhir, sembilan lah. Nah, membaca tasahud akhir nang At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Berarti berapa dah? Sembilan sudah. Imbah itu nang 10 duduknya nang itu nah. Duduk tasyahud akhir itu hukumnya wajib jua dan termasuk rukun jua. Imbah itu nang ke-11 membaca salawat atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tambahi lagi wa ala ali sayyidina Muhammad. Berapa sudah? 11 lah. Yang ke-12 membaca salam yang pertama. Jadi bila pian handak takantut, handak banar sudah, cukup sakali salam aja. Baca tahiyat sampai salawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Tut ja lagi, nah, selamat am sudah. Nang ke-13 tertib. Nah, itu jua rukun sembahyang. Selain daripada nang 13 tadi hukumnya sunat. Jelas kah? Nah, membaca iftitah rukun kah wajib kah, Pak RT? Pina maungut pang nah. Membaca doa iftitah rukun kah wajib kah? Nah, sunat nah, nyala nyaman kalo. Napa lagi? Membaca surah haratan sembahyang. Nih pembakal. Nah, pina belindung nih. Nah, ya kalo dapat kada? Jadi selain 13 tu hukumnya sunat. Napa lagi? Nih, tahiyat awal. Sunat kah wajib kah? Kai, sunat jua. Nah, jadi lain daripada 13 tadi, so. Membaca doa kunut wajib kah sunat kah? Sunat. Nah, alhamdulillah. Nah, jadi ingatakanlah, nyaman aja mengingatakan nang 13 tadi. Jadi selain daripada nang 13 tadi, berarti hukumnya sunat. Dan nang 13 tadi wajib kita hafal dan wajib kita paham. Nah, setengah jam dah. Ini ja nang dapat ulun sampaiakan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Amin ya rabbal alamin. Wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka tulal umri bit ta'ah wa khtim lana bi amali salihah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah.